Nonton ya, cing empuk tain cicing to, nyak cing ngedum. Nyak. Nah, ci nang ngedum. Tas ngopi. Udah. Oh, yén anak suka. Anggonin yén anak sedih, ada ngagu. Yén nak suling nah. Jak montong uyang masa isi langsung. Kangen aku sama kamu. Ternyata suksma niki pasukan titiang. 5 tahun tidak ketemu ya. Terakhir waktu Gunung Agung kan meletus kan. Wah, luar biasa. Dija ngalih Calonarang lewat senyidang. Uling kelod dinagi stop, stop, Pak. Dén bangké. Masalahné, penuh jalané. Mati kan ngerepotin kéto. Salingan hidup. Tapi sekarang nak mati wani ngerepotin karena sing nyidang bangké majalan kedidian. Gaman jani niki luar biasa. Yadnya Agung ring Kahyangan Petulu niki top, pokoknya luar biasa. Suksma, tepuk tangan ring semeton titiang. Ampura, lahang tiangé. Majalan uling joh. Parkir joh. Penuh. Anak pikir cak paling jam 1 mara pesu, jam tengah 12 mara majalan. Parkir sing mati. Kéné antusias semetoné sareng sami, ajak mabalih, airing nonton, bareng-bareng ngrastiti, gumanti jagat Bali sida kerta lan rahayu. Ini ajak mendoakan. Ané mabalih ada, ané ngrekam ada, ané ngisiang lima ada, ané sing nepuk pementasan ada, gitu. Ada masih mabalih, nak mabalih. Di belakang ini. Jit timpalné depuk. Oh, ini nak kalangan ampun linggah niki, semetoné pén ngelinggah. Tuh luar biasa nih. Makanya panak tiangé ajak mabalih Calonarang sing ngopi. Panak tiangé nak panak milenial. Nanangné bondres, panaké ajak, "Beli Calonarang yuk." "Di mana?" "Dulu." "Ada apa di sana?" "Ya, paling rangda lah." Dah biasa rangda, nggak ada liak ya? Ada tapi nggak kelihatan. Udah ya nggak kelihatan, ngapain nonton gitu. Realita apa nak berpikir? Aku kesal, kesal bener. Ah, kalau yén jani ngajak anak cerik-cerik jani nak kéweh ngomongné. Iraga anggona bahan. Nanangné lah orang mati pang nyidang ijin di sekolah. Kok sing masuk deh kagak? Ya, soalnya bapak ada bilang ada kematian. Oh, tuh guru ci teka, sembunyi, Pak. Jadi bapak harus sembunyi. Awaknya bapak aja guru. Ndak, ndak, bapak yang tak bilang mati gitu. Nanangné anggona alasan. Eh, cai kagak doang bener-bener. Cai itu macam-macam ya nak tua, nak tua anggon ci alasan. Cai nyidang gedé moni nyén ranang yén sing ada nanang ngabas Jepangé pidan. Sing ngabas Jepang, maksudnya ngabas Jepang di pagehan itu. Yén sing ada nanang ngabas Jepangé pidan dong cai ngamah jukut Jepang kan di jani gitu. Makanya raga niki nak kéweh hidup di Bali, yén orang repot nak repot, yén orang aluh nak aluh, yén orang gampang nak gampang. Inilah Bali yang unik dan klasik yang harus kita jaga. Iraga lekad di Bali yén sing iraga madasar nak kéweh ngoto. Makanya ada di jani-jani wénten sesolahan Ida Betara Napak Pertiwi makejang iraga ngelah sulur, makejang iraga ngelah dasar. So, betén tanah seduur langit. Sing mesti ngundang ya. Usan wénten pengundangan. Lengkap di watangan. Wah. Ané ngatahan ajak 3000 ya. Ané pikir saya ané seduri itu. Nyén ya atahan. Ané ajak 100 pun jelas ngatang bangké mesti ngomong blong, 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 ganjur. Ané bin 3000 nih. Nyén ya atahan. Makanya bin minjep di budalé nuduk sandal pegat-pegat liu mah. Oh, biasa asal khusus Calonarang bangkén liak sing ada bangkén sandal bek. Anu saling jukjak, liak sandal jekjek, liak sandal jekjek, liu lah ini liak jekjek sandal. Nih unik nih, makanya semua niki tiang pang ada ajak mekengan nih jelakon nyaman jange bel. Gua lama gak ketemu sama lu, lu makin keren aja. Eh, nggih. Sehat? Cicing lancar? Ngapa maunya bakal takonnya biar sing kenal takonnya. Ih, tadi bungut aja balik. Udah napi tuh? Sehat? Yang niki, ika nggih? Nggih. Oh, ini megamel cek bungut tuh kali ya. Bel. Dab dabang, dab dabang, ibat, bel. Hu. Cara nak bangka bin idup to. Yén dia moné-moné kadi rasa. Serem guminé nu merdu sulingé. Sekenang magamel dengepot, magamel sekenang. Tuh, Bang Uyak nomor 1. Geng, geng, kata dia. Bos, what? Geng, geng, kabéh. Tuh, Waji itu lah, guys. Tuh ke Bali, ajak ke luar negeri, Pak. Ajak ke luar negeri, siapa nih ajak? Itu aja. Swasta. Ih, raga nak seneng ke luar negeri, kadén yang ini ci ajak ke Ceko. Ceko dija? Sing Ceko Maria. Tinggal ke ditu. Ci kal ajak ke Babalang. Iya lah. Itu di dongos masih di Bangli. Makanya ci macam-macam luar biasa. Hebat. Moné lingah gumi ini di Petulu, tapi tetap padat. Kenapa? Antusias masyarakat Petulu yang luar biasa. Bukan hanya Petulu, kan? Hah? Seluruh Bali hadir. Seluruh Bali, makanya dija ci ngalih watang ngidang nyetop jalan. Jadi dia kompak. Masa stop jalan? Jalannya bung moyong uli pidan, masa stop? Sing. Au. Bungut ki. Nyetop montor ada, unu ada nyetop jalan, memangnya jalanan yang liwat. Makanya itu dini hebat, dija ci ngalih tengok, tengok. Tengok misi mau belok jadi coy. Pidan mai lalu seret, jadi mau belok. Minyak pandang misi mai baru seret. Baru. Ini minyak pandangnya tot gitu, walu ngetuk. Kita langsung masuk ulang sesuai aplikasi ya. Belok kanan. Belok kiri. 50 meter ketemu orang tuh. Tapi luar biasa. Suksma niki semeton Petulu luar biasa. Ini tawang ini penabuh apa nih? Ini ada penabuh Sancita Karma Pala. Penabuh, penabuh jaruh. Iya, Dok. Pengosekan. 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 Pengosekan, munguti penabuh tamu. Nah, uli di Kupang dakon. Cek. Eh, penabuh dari Pengosekan, Dok. Pengosekan tuh, ubah aja dan bumi naik. Itu pelatihnya ada Aji Elit gitu. Apa? Dewa Elit. Dewa Elit. Itu uli Kupang gitu. Dewa Elit, Dewa Brete gitu. Tahu sih begitu. Dewa Brete, Dewa Elit. Sesepuh, sesepuh nih macam-macam. Jadi yang penabuh ini bandot-bandot nih. Aja. Nah, kalau Langsung ngaba kéné tuh, balé-balé lengkap tuh. Sing balé-balé apa? Kalau ini mesti Meru tumpang telu. Wéh, awak di sini awak apa cinta ada nih? Apa tuh nih? Apa tuh? Sing awak sing mesti nak melihatnya makanya gedé ini. Apa aja ada apa tuh? Sing tawang. Sing tawang si apa? Apa ada tuh? Apa ada tuh? Hah? Bungsil lah. Awak dangsil apa bungsil? Kadéna belog ya. Ora bungsil, bungsil pada nyuh, no. Aja pada nyuh. Iya, pada nyuh pada bungsil ya. Cucun kuud. Awak. Anak nyuh pujer ya. Iya. Hau. Pada dangsil, pada wajib dangsil. Apa doang sih? Dalam agama banyak simbol-simbol yang kita tidak pernah ketahui, makanya belajar masih dari mau. Ini ada dangsil, ada wajib apa? Apa ada wajib? Nih, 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 gedé, ada wajib. Oh, setawang sih. Coba, tapi sih kau. Oh, ada nih tukang tetek. Oh. Apa? Awang. Penyejak Bagio Purwokerti. Apa geranné mesti penyejak? Adi penyejak. Sama takon. Uci sing nawang. Sing. Penyejak, angkal ada niki penyejak penekak. Oh, penyejak. Penyejak. Kin bah, penyejak berarti kan bah. Dija jadi nemu penyejak bah. Buktiné kaya ada bambang ada bang sing bah. Makanya teka kéné penyejak. Aduh, di pura jago nih. Penyejak dija, penyejak dija. Tuh apa? Wah, dini lah ya. Bah, menawan. Eh, bodoh. Bah, itu nih. Makanya ada penyejak. Bagia Pulau Gede, angkal dini mayadnya oleh bukti mayadnya gedé ini. Nah, luh onyang masaut pentingnya ini. Prabu tu onyang masaut. Ujung macan liu, biar di cenik masaut masih sirang. Ulian yadnya. Buruh. Gumi Covid mayadnya dini hebat tuh. Iya, hebat gumi Petulu, coy. Kain kedis tidak menghasilkan. Cuma tidak kedis tidak menghasilkan. Ngidang. Sing ngidang, ini ci takut ini, yang misalnya minyak ci liwat ci, itu udah bawa kita cicing bejojolan. Nyet ci gedong mesti. Sing. Wah, lobo ci. Di lobo. Di dian ci ngamah no. Di cang takon ya, ci buk dan cicing tuh nyet ci gedong. Ih, nyet. Nah, ci nang gedong. Pas ngopi. Udah kai dong. Wah, ini ngajak ke ini. Silakan Pak DWL ya aja. Makanya kita pelajarin mencinta kamu. Apa takut cinta kamu? Ini tahu aja apa ada? Kemudian nih, apa nih, Bagia Pulau Kerti. Ini Bagia Pulau Kerti ada ini apa? Bagia Pulau Kerti, Bagia kebahagiaan Pulau Tanam Kerti. Kok gitu? Adi misi nusuk-nusuk ban keris. Ini nusuk ban keris, keris itu adalah simbol dari sebuah kebesian. Ya, kemudian kita kejutkan sehingga Bagio itu ingat diri aja. Huh, oh, Bagio gitu. Itu tuh. Huh? Dia mesti tuh. Dia si gedé. Eh, pocong ireng. Ijo ban keris simbol kebesian. Kenapa nak nuak ban? Apa nak ngono? Keris kayu tu bocil, besi. Kenapa? Dia simbol kebesian. Besi itu adalah sebuah dari bo dan si. Bo. Bo dan ini sudah. Si. Si itu dia. Sudah dia. Nah, pokoknya macam ini bayu panganan buat. Beda nak komplain di medsos ya, nah. Iya. Karena ngemang pemahaman. Nih, jadi Bagia Pulau Gede. Kenapa misi nuak? Kenapa ada Bagia Pulau Gede? Karena itu simbol ané madan kebahagiaan pulau nanem tanem tuh kerti. Ini kan benar, Jang. Cara benar, Jang, kalau ini ngujang misi nebak. Ini nebak tuh mengingatkan. Ini coba ci jadi bengong, coba ci bengong. Lah kamu ci bengong, ya. Heh? Kleng, cino. Kleng orang sini. Aduh, itu ci kan ingat ci jajak, ya, jangan ajak lemo ini gitu, ci. Oh, gitu. Oh, ingat. Ingat. Nak nuak, kéngkén nak nuak. Nuak ingat. Nuak dapat tuak. Tuak. Inti. Awak ci tuak kono inti, tuak tuh memunyahkan. Mas, iku tuak, Mas. Sampean boten ngertos tuak kalau tuak ya. Tuak iku sing nebak, tuak iku sing minum, sing iku tuwek. Tuak apa? Tuak tuh inti. Inti. Apa karena keris? Apa keris? Karena lanying. Adi keris lanying. Tajam si maksad maka simbol ketajaman pikiran, makanya pang nyak luwung bagia, pang nyak seken bagia, keris-keris pinaka Sang Hyang Pasupati, pang mapasupati bagia kelawan kula kertine, matanem tuwuh, bin selai tiban, pang idang ya nanem tuwuh. Bes mudah, ajin bagia cici selai. Selai tiban. Apa dong? Bin makarya, yang minta tiban, bin boleh mai. Ini boleh. Ci, mai jak dulu, telepon Thomas tadi watangan. Ilmu bangsa. Kalau bisa tiba apa kene? Kang lali ke Batu Yang gitu. Mangku tompel wénten. Saya mesti ngigel nih. Hah? Gua nak lén-lén ngigel begitu. Iseng cang buat tungkot ke Batu Yang. Mangku tompel wénten ya kau. Ya kau raka deh. Di balik ada fotoan gitu. Maksud ki? Si bodi kemulan. Eh, lepas. Ya, kegedean tuh, eh. Maluan, saya karuan, nyulung maluan boleh ke bungsil, eh. Bisa masih poh, eh. Di poh nih. Nggak ada punya poh di samping. Oh. Makanya hidup, apa rahasia hidup tidak pernah diketahui oleh manusia. Apa? Ada namanya dedlu, wajib. Dedlu, eh. Lahir, jodoh, kematian. Nyén orang lahir sing kita tentukan. Iya, sing kita tentukan. Baik, saya bukti jadi nyén sing kita tentukan. Alih baik, kebayang 1 M. Bukti nanya dang sesar. Sesar kan? Midang menentukan kelahiran, pidan lahirnya. Detik nih kan? Dija sing kita menentukan. Cicik lima udah besuk. Ini cik udah besuk nih. Bumi gerubuk. Benar bumi gerubuk nggak menentukan kelahiran. Makanya mati. Ini mati. Ini sing hidup. Eh, udah ngawak. Gus tuh cocok sih nih lagu motor. Silap kali ini. Banget silap dia. Ini orang nah, raganya silap dia, silap dia. Pasti dengan kita. Iya. Karena raganya gelap. Makanya silap. Kenapa bisa mati? Kenapa? Karena suba sing idup. Iya. Iya, lu cang sih. Wah, adané anu tenuak adané. Lengkejut namanya itu, lengkejut. Adéng-adéng, naik. Lengkejut, lengkejut. Ulung nyerot. Ragané. Au. Ini dalam mau. Di situ, ya. Nyerot, ragané dalam. Bener, nyerot. Bener. Tapi dalam dia nyacang ngomong, dia ragané ngomong. Ini ngobrol nyacang ya? Hah? Kecil ya, jangan pernah ragané sing ngorta. Ragané né ulung, ragané pedalem nyambung. Sing ragané ulung. Ané ngulang ragané. Ngorta nyén. Ngorta nyén. Cang pada nepuk, ah. Bener, becikan sing ngorta. Hah? Kan cang ci yang ngorta. Bener né ulung, ragané yang ngomong. Ora sing ngorta, nak ulung, ragané. Terus sing ngerti. Sing ragané. Né bener mau sing nawang pemaham kehidupan. Suka yén anak suka. Angenin yén anak sedih, eda ngagu. Yén nak suling nah. Jak montong uyang masa besik sing kumis ké tebal terus. Suling, Ben. Aji, Déwa Bujana, silakan, suling. Suka yén anak suka. Eh, lihat bara. Nah, ke bumi palu dah. Yén suling. Harus sing nggih suling. Polisi suling to, kula sing upin nih. Polisi suling. Kenapa upin sing upin nih? Kenapa? Karena Ipin sing milu. Apa hubungan Ipin? Mana Ipin sing milu, makanya sing upin nah. Coba Ipin ada kan Upin Ipin. Suka yén anak suka sakit bungut cai. Ati dadi ati bojek kecil. Ané nyuling nyén. Ané nyuling nyén, ané nyuling nyén. Itu. Mana ada ci komplain. Gending lah timpal suling apa sing karuan gending. Ini sing karuan. Bonya nama gending ada aja, Mbak, di Ini gending apa nih? Pupuh dané mula suling mula timpal. Ah, dia bocah. Wah, dia bener nggak? Bubuh apa suling timpalé? Apa? Ketalok. Oh, bubuh. Bubuh. Bubuh ya apa, Rai? Bubuh. Apa, Rai? Bubuh. Apa lagi? Bubuh. Apa bubuh? Udah bubuh orang itu lengah. Mana orang bubuhnya? Si, busan. Saya nggak ada, apa, si. Apa orang kisah? Bubuh. Tuh, bukan. Ketalok aja juga mau bejak. Bener, si. Adi cang orang di lemah. Apa orang usan? Nah, cing orang. Apa orangnya? Lu jangan talo nak yung orang bubuh. Kenapa jadi talo ya, siapa? Bubuh. Anjing, orang kan secang. Oke, kunci nih. Tadi cang boleh lagi nih. Sing awang kok. Cing belengah. Eh, suling, suling. Bubuh jadi suling, cing belengah. Sebelele bubuh. Mana bubuh bisa punya? Adi nu bubuh cing iya itu. Oh, sing ngerti. Nah, cang orang dengi lagi, boy. Nah, nah. Ane suling sing bubuh yang cuma cangé. Apa? Minyak, air, kemarin suling. Adi gitu. Ini penyulingan minyak, penyulingan air. Sing ada penyulingan. Dia zaman. Cang, hei, kok tadi ngalih. Suka yén anak suka. Ada bang sama gedé. Suka yén anak suka. Boleh, boleh. Suka yén anak suka. Udah ngapa suling di atepang ini? Kangenin yén anak sedih. Suling yén anak nyuling. Ya, oh. Ada. Indonesia Raya. Ngagu. Mapan sujatinnya raga duwé. Si mula stres. Demen yén bo ada tepuk nyama demen, raga bareng ngrasang demen. Yén ada tepuk nyama sedih, da raga kedék lan kangenin, keangenin, sayangan, patut raga perhatian. Da raga dadi jelema ngagu, mara marasa bisa ngagu raga dadi jelema. Nyén to? Mapan agung, sujatiné raga tunggil, tiang agung tunggal. Adi tunggal? Bénané ci nepuk nak ulung, adi ci bisa makesiab. Mar cara maruk, bluk, raga usah. Aduh, aduh. Anggalan nak ulung, aduh, Déwa Ratu nya ibu-ibu kan. Aduh, aduh, panak dia, panak dia, malah saya panak dia, oi. Déwa Ratu to semeton Déwa Raya. Makesiab maksudnya. Makanya ditu buktiné manusa to sujatiné tunggal. Adi tunggal orang. Ya, dadi besik. Wasudewa Kutumbakam, kita adalah saudara. Boya saudara to ngudiang ci dengkak-dengkik? Maksud ci? Ngudiang ci orin cang jit cang amah? Boya saudara, yén ci bang amah jit demen. Cang demen. Jit apa? Jit jaja, jit demen. Jit jaja, jit jaja, jit panci, cang demen. Yén ci gedé, donat. Yén ci gedé pusing. Ci buat kalau orang yang jaja kan, selap-selap, ci udah bilang nggak mau pasang layar. Ci ngudiang pesu? Karena cang pesu. Sing ané pesu, ada gamelan nih. Oh, ini nggak apa-apa. Iya, ada gamelan igal nih, boy. Oh, iya, itu gamelan bagus. Nah, cang, Pak, ini kan gua, Pak. Cang sing gampang, ya. Cang kalau belum, ini cang ke siapa nih, nah? Iya, kan? Cang kalau belum, ya. Bukan ulung, nah. Aduh! Oh, cang, orin ini aja coba ulung ini, orin cang, Pak, mana, Pak? Nah, cang kalau belum, jangan nih. Asal, eh. Siap, siap, siap. Siap, siap. Aku siap. Ah, ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Ah, terus, ah, ulang. Oh, kamu jatuh. Suka ini anak suka. Sebenarnya anak ngelék. Yang sing ngelék berarti sing sebut. Apaan sujatinya? Tunggil. Tunggil kawas oleh kamu dulu. Dengan juga ngikal. Hah? Yang ngujang nangis aja dia kejadian. Dia masuk ngapi kelas kumisnya. Gua mau jepit di sini. Ayo, di dalam ada segala. Mapinaweg titiang ring Ida Dané sang sané ngamedalang suaran gamelan. Inggih kerauh. Sini kini, Bu. Ibu Kunti. Jumah cang ada masaput putih Ibu Kunti. Asal Bu Putih kukut gitu ya, kuntilanak. Makin nyantol, makin nyantol. Makin suka balik. Ah, masih belum. Udah, mana lagi jalan aja. Nyantol, makin nyantol. Onen. Nah, nah. Ah, tidak, Mas, sering gegong. Dulu, dulu. Ingat. Lu sini sih. Oh, berarti sih ada belih. Saya, saya. Belih sih ada, ya ada lemo kadi belus sini ada belih, ya. Saya. Di belih orang. Ada ya, iya. Ada ya. Ada ngomong, belus sih berarti sih ada belih. Saya, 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 saya. Ingat. Ini belum sih, ya, ada saya belih. Ada nggak belih sih negak. Oh, belih sih negak. Tahu. Ini jangan kita dinas, ya. Jangan dijak ngomong. Judul pesaen, nah, gitu nih, bungut. Oh, oh, oh. Balik, balik. Mana sih negak saya? Julung sana ini. Ini belum. Koyong, malu, koyong, malu. Koyong. Ini udah mulai. Konen. Nah, mulai, Bang. Wah, tenang. Wah, wah, wah. Inggih, majeng ring pragina Pak, pang, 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 pang. Itu adalah musik ensemble. Musik misi sambal sih lalah ya. Misi apa? Nah, musik misi sambal. Apa? Musik misi sambal lalah. Nah, nah, nah. Ayo. Ngebang, ngedagapang ngesuknin. Ngecil yang bakti. Cara godoh kan ini. Né kémah gending tabuh sarap menang. Dengan tema Sarap Kejepit. Enggak masuk jauh. Aduh, léak parah aja. Enggak masuk jauh. Jejek. Jejek, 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 jejek. Siapa coba? Diriring. Coba. Cang dija celep. Coba. Tokol. Sing. Yo. Jejek. Jejek. Coba. Jejek. Jejek. Oh, gitu. Oh, dari lo, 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 jejek. Coba. Jejek. Jejek. Lama, lama, lama. Lo. Lo, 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 jejek. Coba. Jejek. Oh, nah gitu. Nah, gue cicil lah kalau cepok. Lo, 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 la, li, lo, lo, jejek. Coba. Apa nih? Ini kopi malu. Sing nawang kesenian. Apa sing nawang? Yén kéto-kéto dah asal-asal cara gényék. Apa? Gényék. Apa gényék? Nyai Nyoman dong pilihin jadi jero, jero. Usah gending melah saja. Oh iya, ora kok misi nganggo tawa-tawa belah. Cai Tompél dong inget anti suba mawinten. Ané jani Nyoman Tompél. Dija ada bungut lingkah, endasé koplar. Koplar, koplar. Dija ada bungut lingkah, endasé koplar. Melang cai sopir ada luluk. Ada luluk. Yang ngujang main malam tuh. Aduh, apa raja. Sebenarnya tuh?